Nú þá skulum við tala rímansömmu. Þetta svona undirstaða fyrir alla heildun eins og við notum hana. Og við byrjum á að skoða þetta fyrir jákvætt fall. Þess að þá skrifum við á þess að setja hérna nokkuð fallgildi þá þýðir þetta bara það að það sem kemur út úr falli er alltaf jákvætt. Þetta gert bara svona til einföldunar til að byrja með. Ef við lítum á eitthvert almennt fall svona F og við höfum síðan loka bil frá A til B. Tökum eitthvað X og loka bili frá A til B. Þá er hugmyndin svo að skipta þessu bili upp, segjum bara hérna myndrænt að setjum hérna inn tvo punkta til viðbótar, kallum þennan X1 og X2. Við setjum þá X0 í staðan fyrir A til þess að getum skrifað þessum formúlu xn, það er að segja endi punkturinn, sem í þessu tilviki væri þá punktur nummer 0, 1, 2, 3, x, 3, það væri b-ið. Það sem að gera er að taka síðan fallgildi hér eitthvað staðar á fyrsta bilinu, dingum einhverju tölu hérna inn á þessu bili og fáum hæð, hún heitir þá epsilon 0, og svo stökum einhverju tölu hér á milli x1 þar að sjá bíli nummer 2 og stingum inn í fallið og fáum þá einhverju aðra hæð sem við köllum epsilon 1 og svo tökum við einhverju tölu hér á milli x2 og x3 sem er b og köllum epsilon 3 þessi hæð hér. Svo reiknum við bara út þessi flatamál. Hér. Þessi þrjú flatamál verða þá nálgun heildisins og við sjáum fyrir okkur að ef við látum n vera einhverja stóra náttúrulega tölu, 10, 20, 30, 100, að þá fáum við alltaf æ fleiri bilskiptingar. Við þurfum til dæmis 101 punkt til þess að ákvarða 100 bíl og að því við tökum alltaf fallgildi á hverju bíli og þegar bílin minka þá ættu að fá alltaf eitthvað æ nákvæmar og nákvæmari sem að lýsir heildun eitthvað eða fullkomnar. Við segjum bara almennt þá höfum við heildarbillengd, hún er b mínus a, þetta er svona eins og þeim er að ferðast, að þetta er heildarbillið frá a til b, það er einhverja tölur. Og ef við ætlum að skipta þessu upp í bil sem að, ef við ætlum að skipta þessu upp í n mörg bil, þá náttúrulega bara tíða deiling með n, þá fáum við að hvert hlutbil hér væri af þessari lengd hér. Ef a væri þessu tilviki mínus 1 sem við horfum á hérna og b væri til dæmis 5 og hér höfum við 3 bil, þá höfum við hér að b mínus a væri 5 mínus mínus 1 sem er 6 og sérhvert h og við viljum hafa öll hlutbíl jafnlöng það væri þá b mínus a sem er 6 deilt með n, n-ið er hér 3, 3 bíl. Við hefum þá b mínus a og það nú ekki verið sviga deilt með n. Svo skrifum nú bara formúluna, þetta verður þá 6 deilt með 3 og þá þyrfti hvert hlutbíli vera lengdin í 2. Og ef við höldum áfram bara með þetta dæmi til hliðsjónar, þá borgar sig yfirleitt alltaf að ákvarða fyrst bílskiptipunktana og við settum að x0 er það sem gefið er þær a og í okkar dæmi verður það mínus 1. Nú þá vantar okkur x1. Við vitum að bilið eða vegalengdin eða fjarlægðin í næsta punkt sem við köllum x1 er þá a, byrjum hér, plus h. Þetta h hér. Og við reiknum út að það veri 2, þannig þetta verður það mínus 1, plus 2 sem er 1. Og eðlilega við bætum 2 við x1, þá er x2 er jafnt og í annarkort getur maður hugsað þetta svona, það er punkturinn sem að undan fór, plus h, eða
maður hugsar þetta frá fyrsta punkti, vinstri enda punkti, sem heitir A, getur alveg skallað en x0, og svo tekur maður 2 skref, þá 2h. Þetta gefur auðvitað alveg að sama. x1 var 1 og við fáum þá að x2 er stattur í 3, eða ef við hugsaðum þetta frá A sem er stattur í mínus 1, þau hugsaðum 2 skref sem er þá 4, mínus 1 pluss 4 eru 3. Þá fáum við svona sem áréttingu, við erum að þetta okkur komið ekki alveg örglu út 5, ef við tökum síðasta punktin, við erum komið með 1, 2, 3 og 4 punkta, venjan er svo að byrja númera í 0 og ja, þá fáum við eðlilega, hvort sem við notum þessa hérna formúlu, það er að segja x3 og svo tökum svo eitt skref til hægri, þá fáum við 3 pluss 2 eða hvort við hugsuðum þetta allt frá vinstri enda punkti, en þá þurfum við að taka 3 skref þess að klára því að þetta voru 3 hlutbil og við fáum í hvort tilliki sem vera skal, hérna mínus 1 pluss 3 sinnum 2 sem er 6 mínus 1, þetta verða 5 sem passar. Þetta er svona það fyrsta sem maður gerir þegar maður er að skipta einhverju gefnu lokuðu bili sem maður ætlar að heilda yfir upp í hlutbil að maður býr sér til bilskipti punkta. Skulum núna láta f vera eitthvað tilteki fall. Skulum segja bara að fallið sem við höfum hér, f af x, að það sé, segjum bara veldisvísi fallið, x af x. Skulum sjá hvernig það lítur út með þessum bilskiptipunktum. Skulum sjá hvernig við getum til dæmis nálgað heildið, þetta jákvætt fall. Þó það skipti einhver sérstöku máli, þá settum við þetta nú samt svona fram. Og við höfum núna fjóra bilskipti punkta þetta var mínus 1 og þetta var 5 og hér höfum við 1 og hér 3. Við vitum að veldisvísi falli lítur einhvern veginn svona út á þessu bili. Skulum þá segja og þá 3 bil. Og þá hlutbilin. Bara skrifa hver þau eru. Þau eru frá mínus einum upp að einum. Síðan höfum við frá einum upp að 3 og frá 3 upp að 5 og við eigum að taka x á sérhverju bili og veljum bara eitthvað handahófi og búa til svona rétthyrninga sem eiga nálga flatamálið samkvæmt reglunni grunnlína sinnum hæð. Hérna ætla ég nú bara af því maður ræður þessu oft, að taka miðpunktin. Veljum sem sagt miðpunkt hvers bils, hvers hlutbils. Þeir væri þá 0, hérna væri það 2 og 4. Og reiknum sem sagt upsilon 0, setjum það inn í fallið, setjum við 0 inn til þess að fá þessa hæð og svo skulum við taka 2, hvað ætlum við það útkomuna sem kemur við setjum 2 inn upsilon 1, þannig að þetta allt er eftir röð 0, 1. Það er þá f í 2 og svo tókum við 4 hérna síðasta hlutbili og það er þá þriðja hæðin sem við tökum og það er f í 4. Þá er flatamálið lengd hvers hlutbils, það var þá f í 0 sinnum lengd þessa hlutbils sem er 2 og svo næsta væri f í 2 sinnum lengd hlutbilsins sem er 2 og svo plus f í 4 sinnum lengd hlutbilsins sem var 2
Og af því við völdum það að hlutbílinn var jafnlöng, þetta nú ekkit endilega alltaf þannig þegar við fyrir lengri stærðfræðinni, þá getum við auðvitað bara tekið tvo hér út fyrir sviga. E í nullta, skrifum þetta nú yfirleitt í staðin fyrir exp, plus e í öðru, plus e í fjórða. Og reiknum þetta út. T, sem það formengi er undan, linspace og ætlum að fara frá mínus einum upp í 5. Höfum þetta bara fyrir augunum, hvernig myndin lítur út, svo getum við skilgreint svona, einhvern veginn betur hvernig. Nú, við skulum halda síðan áfram. Þetta er ferillinn sem við byggumst við. Nú ætlum við að skoða rímanheildun. Ríman summu, skulum við segja. Og við ætlum að vera með endapunkta mínus 1 og b er 5. Og síðan ætlum við að hafa þrjú hlutbíl. Skulum við þetta hjá okkur hvað við erum að gera. Þrjú hlutbíl. Og hvert hlutbil er þá lengdinni, það er b mínus a, deilt með fjölda hlutbila, hlum að láta hann að skrifa það út. Nú skulum við setja inn vegurinn x. Hann á að vera a og svo vera a plus h og svo a plus 2h. Og loks b. Ég ætla að sjá hvort þetta kemur ekki rétt út. Mínus 1, 1, 3 og 5. Jú, þannig að hann er tilbúin. Þetta eru bílskiptipunktar. Ég best að kalla hann þá bara eitthvað svona. X bíl. Nú erum við búin að fá þetta rétt, en ég ætla ekki að skrifa það út og hreinsa skjáin. Og svo ætlum við að hafa annað fall f. Kallar það bara FF, ætlum að það er x af x bíl sem streikna ég fallgildi hverju punkti. Og þetta er þá fallgildin í bílskiptipunktunum. Hérna fáið e af einum. Og hvað ætluðum við svo að gera? Síðan ætluðum við að velja einhvern punkt á sérhverju bíli. Eitt bíl, tvö, þrjú, við vorum búin ákveða að taka, ég kalla þetta x á milli. X á milli, það ætti að vera, já, við sögum 0, 2 og 4. Þetta voru punktarnir hérna á milli. Þess að hér ætlaðu að taka fallgildi, hér er fyrsta. Hlutbilið, svo ætlum við að taka punkt hér á milli 1 og 3, ákvaðum að taka 2, bara handahófi, og svo milli 3 og 5, og tókum við miðpunktin líka. Síðan ætlum við að skoða hvað FF, við notum það bara aftur, keirum bara yfir hitt, það var x af x á milli, og reiknaði það út þrjú fallgildi. Hérna, e í nullta er 1, e í öðru er 7,38 og e í fjórða er 54,6 svona, löfum það bil. Og þá sögðum við að flatamálið, nálgunin okkar, já hún er tvisasinnum, já fyrsta stakkið í FF, nú erum við að keyra yfir fyrir FF-ið, það er fyrsta stakkið í FF, þá 1. Þetta hér er f af einum, þetta þýðir hér fyrsta stakið í þessu veri og svo segjum við plus tvisvar sinnum annað stakið í ff, það er þetta hér og svo loks tvisvar sinnum, það er grunnlínan, sinnum þriðja stakið í ff, það er þetta hérna. Og þetta er þá nálgun fyrir heildið. 125,97.
ef við leggjum saman öll stökin í FF og margföldum það með tveimur, sjáum núna að þetta er svolítið fljótlegra að gera þetta svona. Hérna er komin formúla. Leggjum saman öll stökin í FF, sinnum H, svona. Við getum séð hérna nálgunina, hún er tæplega 126, einhverjar fereiningar. Og við vitum svona myndinni hvað þetta myndi þýða, ég bara krota hér inn á hana. Og þetta voru lárétt lína, hérna, tekin í nulli. Og svo næsti rétthyrningur falla tekin í tveimur. Þetta eru þessir rétthyrningar. Og svo var hér tekin rétthyrningur. Úps, svona. Það er kannski bara verið betra að tekna þetta í MATLAB. Og þetta sem við sáum er grunnlína sinum hæð og svo plús grunnlína sinum þessi hæð og svo lokum grunnlína sinum þessi hæð og þetta voru tæplega 126. En við skulum núna athuga hversu nærri lagi við erum. Látum MATLAB bara reikna fyrir okkur. Sem sagt, ná en á nákvæmd. Heildi. Við vorum ekki búin að nota S neitt. Látum S vera þessart tákbreytuna. Segjum bara heildi er, nú notum við int skipunin í MATLAB, það er exp af S, það er fallið svo vorum með. Heilda með til S frá A til B. Við varum búin að skilgjana hvað A og B er. Skulum við sjá hvað MATLAB gefur okkur. Hún segir þetta er XB 5 mínus EI veldur mínus 1. Skulum við láta hana gefa okkur tölu. Ef val skipurinn hér á undan gefur þá okkur tölu. Svona. 148. Þannig að það er kannski kíkja gott að vera bara með þrjú hlutbil. Þetta er svolítið langt frá. Þetta er fallið stranglega vaxandi og við ættum að fá eitthvað betra ef við höfum valið í inn okkar, þessi hér, það sem að millipunktarnir væru kannski nær hægri endapunkti til þess að fá þetta nákvæmar. En það sem við getum gert, af því að við erum sérlega með náttúrulega tól til að reikna, er að fjölga bilskiptipunktum og sjá hvernig þetta verður. Gerum það, breytum forritinu pínlíti núna og fáum þetta, þannig við fáum betri nálgun. Tökum eftir að Þetta hérna, x-bíl, er þetta skrifa á annan hátt. Við getum skrifað þetta sem vigur með því að velja vinstri endapunkt, segja hvað á ferðast langt, það er h upp í b. Svo með að sjá hvort þetta komið hér rétt út. Sjá, nú skrifum við þetta aftur út á sama hátt. Þannig að við getum breytt enninu hér ef við tökum til dæmis 10 hlutbil þá fáum við bilskiptipunktana. Nú breytum þá hinu til samræmis. Ég ætla núna beðum að lesa meira, ég ætla að taka bara svona eitt skref í einu. Þá ætti F að bilskiptipunktunum ákvarðast sjálfkrafa ef við myndum vilja sjá þetta í dálk, þá sjáum þetta betur svona. Við komum miklu fyrir fallgildi. Raunin er ekki þessi sem við áhuga á, heldur alltaf að taka ykkur á milli. Reyndar, að því við megum velja strangtiltekið hvaða punktar sem vera skal á bílinu og sérilega ég náttúrulega endapunktana sjálfa á hverju hlutbíli, gætur svo sem alveg snota þessa bara því það er þægilegt að reikna þannig. En við skulum halda okkur við það sem við byrjum með. Nú ætla ég að búa til miðpunktana. Þetta þýðir skrifaðu út öll stökin í X frá fyrsta stæki. Hvað voru þeim mörg? Við vorum áðan með þrjú hlutbil og þá var X með fjögur stök. Sem sagt þetta X bil sem við kvöldum, bilskiptingarnar. Núna höfum við 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 punktar passar. Hvað ætlum við að gera? Okkur langar til þess að ná í miðpunktin hér á hverju bíli.
Já, það ætla að taka þetta burt hér og þetta burt og ekki skrifa þetta út. Og hvernig finnum aður meðaltal? Jó, já, við skulum skrifa núna út bara vinstri endapunktana. Þetta hér fyrsta hlutbíl, næst þetta annað hlutbíl og þriðja hlutbíl. Við skulum bara skrifa út vinstri endapunkta sérhvers hlutbíl, segjum bara að x vinstri, það þá x bíl. Við þurfum allan nema síðasta punktin. Kannski ég setja þetta svona sem sjá betur hvað er að gerast. Svo hægri endapunktana, xh, kallum það það bara. Það eru punktarnir úr x bil. Ég ætla að byrja að skrifa allan nema fyrsta. Þannig að hægri endapunktar eru líka 10. Sé þetta svona líka. Þessi var alveg upp í 5. Þú taka meðaltal af þessum tveimur. Það x í miðjunni. Það meðaltal x hægri, eða vinstri, byrjum á því bara, plus x hægri, af því að hún gerir þetta stak fyrir stak, þá tekur hún þetta alveg rétt svona. Deilt með tveimur, það meðaltal. Skulum byrjum að skjóta út senda álkvíður. Þetta ekki miðjan? Flottir. Þannig að hérna einleið til þess að velja fallgildinu miðjunni. Þá þetta... Þá ætlum við ekki að nota þetta hérna lengur. Og x á milli heiti núna bara xm. Og hérna gerðum við þetta bara fyrir þrjár tölur. Og svo smíðum við okkur formúlu. Heitir þetta ekki x af xm. Við skulum aðeins sjá hvernig þetta kemur út. Ég ætla að setja þetta sem dálkvegur. Fyrst að sjá þetta svona, já, þetta kemur alltaf rétt út, svo langar maður að sjá niðurstöðuna. Já, þannig hún og svo þannig erum við með nokkra hæðir á miðpunktum og síðan ætlum við að taka grunnlína sinnum hæð og við sáum að við getum tekið grunnlínu út fyrir sviga og skrifum við þetta svona, þannig að nú höfum við með þessari formúlu, en nú getum við fengið að sjá nálgunina. 145,8477 og aftur skulum við rifja upp hvað nákvæmt gildi var. Það var hérna. Þetta á að geta að vera með þetta hérna fyrir neðan. Ctrl Enter. 148,0453. Þetta er nú orðið býsna nálægt. Ætla ég ekki að skrifa út neitt nema bara þetta tvennt. Ég veit að þetta lilla skapalón hér verkar rétt. Það fá að sjá þessar tvær tölur. FF og heildi bera þær saman. En ég ætla að prófa að vera með miklu stærra N. Prófa N jafnt og 50. Skoða síðan þessar hérna tvær tölur. Nákvæmt gildi. Þá að byrjum að skrifa út þetta hérna tvennt. 147,95, 148,0,